Bhí óín ag éirí go bhfeiceann an Portaigh as a bhain muintear an bhaile a gcuid móna. Tá sé lonathe ar bhár sléimhe. Cá bhuilimid is ré gur bheith an bóthir in éair. Dáimeach daoine buint mána san bheith an bóthir sin cimátha bhad níos fearr. Ó é sin a hágeist, tá sé tréice. Bhfuil an cóirla chunta oscailimach na Portaigh seo. Siar is dochas na truchadaí díad meach Portaigh wit, chuir feisteach díirtas agus díofan san é. Agus bhfuil rion éigen don banc an sun, is sin a hágeist? Well, bin sin bong tréice. Well, so go tach sin é mar atá sé go chéan rud a críoch nó suas. As mar sin cá bhuilimid. Tá mí an pár sléimhe, tuige mé sin. Seo on siúr sin é hiidir tá cóléan san sa síoswit, bíal an gairig holan sun. Fecim. Tá an tóring díirech tá fósta sin sun. Díirech ná bhfuil ceánis. Tá túiste géirí. Ach ba láthir tiúnsca, ba láthir ibre bhí an sa thrá. Bhíoch na mihilón. Mihil daoine de bhíoch. Hagaríis leis an gála chunta hagaríis amach le trucks. An so? Bínis na truchadaís na dahdaí. Anis an nádóir a raisi ré mar ríis. Díirech a ríis. Ach ín am céna, ha mothú oignach ann ag iomparáid leis an mehel agus an gomíocht. Ar a gandát, ar a siú bhí chan sport a gin. Cudar féil a bheith hebhil, so cudar dúirt suas. So nuair a deir an daoine deire buint móna seo atá a gceist. A deire ré. Sné díirech é mar atá sé, sinna mar a bheith sé.